Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík, 7 mac, 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Yíanor bútore tinnán korib sairgán heddur foijjonto hóbor asé. Onora zeddur foijjonto fúniyóre zaibaré, foila hóbor óiye de ki Amerikar dóil decót, Amerika duniyaire gór bañdí der, Amerikar bútore gór bañdí zargói. En hoilé yían ekkán cis roiyé, aró héçe bútore Bormar babote kissú hotá roiyé, cúruttí añí hoói dim zeddur foijjonto onora fúni faro gorí. Amerikar Florida plane hoódde yíanor mazé MRI yían gór yían dase oddókottí báñgiyóre fori giyói diya. Addán báñgi fori giyói de. 135 rum asé en góra, 1991 mazé baindé de. 150 zon házi giyói, no zon mori giyói, 150 zon házi giyói, nouwan decór femili héçe góli roiyé en góra. Tóile ehón tuadde héçe fañssán dece miliyóre hítararé tuar faibó né, 150 zon foijjonto manúic, no decór manúic en gór, yían asi mazé tole góli giyói de, hánda yían báñgiyóre. Tará maincóre giya der, taráttu, tarár bútore muckilát ókkol Allar mazé foida. Yar bade bidiyo ibá dekódde, eçe dase diyan tinnan eçe bútore yó Bormar hotá noiya góli roiyé, ziyanor mazé niki ehón military government zibá asé, ibáye kissú decóittaré accá ókkol diyé, onoráre in foóñsai didde, ziyan niki hoódde Sai Kaunsi hoódde yían military re ar no mataitó. Yían Mema Along hoódde yían ekkán newspaper, eçe yó leikké de asé endilla. Ki ki no mata foribó en hoilé Sai Kaunsi, hóraf military kaunsi, military ana kúb goijjé, endilla endilla bura lofzó in no dhaka foribó, media ola ókkolottí, decóitta ola ókkolottí. Dhakailé hítara noiya baindé de, ubdi muzin, ítara dase tuáñrare nuksan goríbo. Tóile decór bútore, añár decót ziín asó manúic zon ókkol, decór bútore asó de híine honómikká lekáleki goitté bañten gañthot fot goríyore uldha nizor gínor uore bec dase dórowa leça gorure añçálu bicí dóre en hoódde. Te aiyé bók gorí aiyére nizor fiçor uore fori zaibo, hétalla bóliyore bekkúnore hoó zadde ki Sai Kaunsi, toi military dase ana kúb goijjé de, dase endilla aró diyan ekkán accá dase ítara diyé de asé. Iín dase no lekíbolla, no hoibólla, iín mana gorí diyé. Toi kissú kissú media ola ókkole hoódde ki Sai Kaunsi, tará Sai Asura zibá ehón kaunsi hísabe dóri roiyé, hítara Sai Kaunsi noó niki en hoór. Ítara military hoitó sadder no, Naingendo Sime Óucore, bái Óucore en hoódde, Naingendo Sime Óucore hoódde, military hoódde ki añára ana kúb goijjí de no, 2008-or kanun mozin ana tíya goráiye de. Kiyá, 2008-or kanunor mazé iín leikká asé de hétalla, hé mozin poweroré añára hári loiyí de no, añára tín goijjí de héen no. Tarár loi añárár loi zodi, zará decóitta part ókkol asé, híin loiyóre zodi military loiyóre duré fori zargói de óile, dec loi duré fori zargói de óile, decólla nuksan aiyér de endilla óiye de óile, héçe 2008-or kanunot leká asé de ki ana power taráttu hári loi felon. Toi héndilla leká asé. Hé mozin añára hári loiyí de, hé mozin añára loi felaiyí de. Héndilla decólla nuksan aiyér de hétalla. Híyanor uore zaiyóre zodi tuáñra dase Sai Kaunsi lekíba, Sai Seitta ókkol lekíba, military, hóraf military ókkol hoi lekíba, ehón asé de kaunsi ókkol mone hoó de héndilla iín abu zabu lekíba de híin no leikkó. Híin no leikkó, eçe dase no lekíto hoódde yíano ói. Kissú kissú media, tarár media asé, Mrawodi, Mema Along hoódde, Cemung, Cemung ki eggúa, ar eggúa, éilla duwá tinnúa iyé dase, ítara Bormar military side ottu, military ye zeén hoó, héndilla tinnúa sairgúa iyé héndilla lekéwa. Te en hoilé, héçe ítara hoilla hoódde, hoilla hoódde, Naingendo Sime Óucore hoó foribó. Sai Kaunsi hoói no faribá. Tóile koum ókkol, decóitta ókkol zará decót asó, lekáleki gorór, hámaka gadáre baf dhaa foré. Maincé zeén goríbo gorók, foran basaibálla bóli íte hoddé yián fúna foribó, saá foribó. Tóile hé hísabor uore te hoitó saádde ki Sai Kaunsi hoói no faribá, tinnúa media olaye no hoór. Oinno media ola DVB, Mizzima, Myanmar Now hoódde híndilla tinnúa anctúa mediar de asé laisens haçi diyé. Hone military kiyólla hítara sai kaunsi maunsi lekédde hétolla haçi diyé de. En hoiyé. Te Boumu Zomentingottú fusár goijjé ar hoódde ki, hoódde manúic dóijjo de ín kiyá, sai kaunsi hoódde dóijjo de né? Zin media ola ókkol dóijjos, hoódde noó. Media ola ókkol dóijje de ín sai kaunsi hoódde dóittam buli óre baáre ezzonó notáito, kiyá bekkúne hoór hotá yían. Hétolla añára special training dibálla buli óre training center kúlli, tai sai kaunsi nohoibólla. Yar baade no hoódde óile añára de asé yíanoré aré iyó goríyum, en hoódde. Toi laisens kiyólla ítarar anctúa mediar haçi diyós, en hoiyér ar hoódde mediar anctúar haçi diyé de, ítara leká hóraf lekédde hétolla. Sai kaunsi lekér ar añára military ana kúb goijjí wagaira wagaira bicí lekédde hétolla buli óre añára de asé ítarar laisens óre haçi diyé de. Toi taráre zodi sai kaunsi hoódde yíanolla dóittam buli baáre media ola uggúa nobasitó. Enoyó íte hoódde yían ói Mogor sairúanoré bazáiyeré ítara de asé hoógga mediar laisens haçi diyé. Yar baade zaiyeré naingan dhaga duniyaiye hoódde añáráre kobul goijjé military en hoiyúa. UN e añáráre hoódde kobul goríyoré añára assúra de yían. Añáráre kobul goijjé en hoi Pencair thanattú de asé Bormar hóbor neela de hóbor gor ofisottí, Bormar main head ofisottú de asé, leikké de yían, Myanmar Along de asé, Myawaddy TV e de asé duniyaire dahár. Toi eçé kissú kissú media olaye hoódde héndilla noó, héndilla noó dahá, UN e kobuló noó goré, ítara hoódde yían misá hotá hoódde, UN e honó mikká kobul goijjé de héndilla noó, ítara sorkar buli óre en hoór. Toi héndilla mazé de asé, beca beci, ek partir uore ek parti attesting gorédde asé. Ei docár uore saiyó, onora zará decór bútore asó, ítara noleikkó, sai kaunsi, sai anacong, falana dasana zin military loi opposite ó, in lekónottú aró basi tákon bála. Kobi kobi suroré sodíri hoó foré, gadaré baf dha foré. Wokto ehón soledde ibá demak estemal goríbar otto. En science, technology en hoór. Science or mazé, science e program goríbar cót, technology e program goríbar cót, keñt kuñt urut arut mate. Amatot gorí nofaré. Mane, te iyáiyo science ókkole program goríbar cót zettót bad noiya technology neille dua mate. Toi zará niki añáráre ók cók gorédde asé, hítara ziín gorér, híine keñt kuñt goillé hítara gorí faribóu de. Añáráttu nizam mari táa foribóu, kiyólla añáráttu science ó nai, art ó nai, kiccú nai. Te hé hísabor uore ze ziyót asó bála táko, foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.